lasonlo. Ko-an pa avi pon ajat pon seta theklonglo 126 MLA a-seat ta lam asi do. Konane a-seat pavedetlo pini lasonlo lason pensi nelo Karbi Anglong abang ke Karbi Anglong tame isi, isi pilo. Lasi nelitum kehang ateng abang ke kadokave 13 nangji pulo akimi. Karbi Anglong pen Dima Hasao apharman lapen aban abang ke pho ke dolo, lapen kadokave 18. Lasi lason abang ke nelitum ke 18 abang ke isi si longchot. Lasi 26 tarik arni June arni tame nelitum laso Chief Election Commission pachinilo, pachini pensi lapen nelitum abang ke reiterate lo ako puthot nelitum abang ke labang ke nelitum ke dordera nanglang. Lahai atum dolo. Lamasi tumi abang ke kadokave alam chronology neli thandet pen aphi abang ke aphi thu nelitum ahin pen alangliphan pho a-demand nelitum pilo, pho kehang, puthot kehang nelitum pilo, kosonsi keklem pon nangji ma. Jasemet abang ke Sixth Schedule area apharman. Lasi nelitum pulo 1 number abang ke nanglitum ahin pen laso draft delimitation keklem labang ke nanglitum dak ke Sixth Schedule area, Sixth Schedule area pulo reserve seat lake general area ason kali. Lasi nelitum pulo Article 331C pen Article 32 labang ke ning chibi pensi nanglitum delimitation pen nanglitum klem. Lake reserve pen, reserve seat pen, lake parliament tame, assembly tame. Laso abang ke ning chibi pensi nanglitum klem. District should be done on the basis of member of Autonomous Council constituency under a legislative assembly segment wise. Si nelitum pulo, non nelitum theklonglo, laso kesemar tangte nelitum longlo laso copy, laso copy longdet pen abang ke Sixth Schedule pen angtan. Ini Nagaon tahai, Morigaon tahai, lason tu dolo. Kaprek kaprek along abang ke, basis abang ke, labang ke gaon panchayat, ba gaon panchayat si abang ke basis ke, block development. Ta Karbi Anglong abang ke, itum langdam pulo tangte abang ke town committee, ba block, labang ke kopusi reflect ko. Political, atau political alam akam pinak labang. Akam si political, politically si matha dai pulo tangte labang ke town committee lapen block development chot ke, so basis ke chot ke labang ke reflect le labang.